Horas amanginang, baju panghita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita, di pangaradiota di jamita pertangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, siganuk Minggu. Di video on, nang patol hason nami tu hita, ima taringot tu jamita pertangyangan, nagabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025, turpukta sian surat ni Apostol Paulus tu hala Kolose bindusada ayat 24 sahat ro di ayat 20 sia. Amangin ang duktak kasuja hami turpuhi jala hupa husor hami, jala huja hami na mungkin boi mangurupi pikiran nami na sederhana hupa torhasami tu hita asa mungkin boi pamorahon mangurupi hita na parjolo di pikiran nami sian turpuk taon ikon takas di hita dang terpatudos hita paru kilon hapor suhon ni manang ICP tu hapor suhon paru kilon partinaunan ni Tuhan Yesus. Songoni nang partinaunan ni aka apostel. Nang apostel Paulus dohot apostel na asing. Marasing situtudo partinaunan na sida, paru kilon na sida, hapor suhon ni na sida, sian hapor suhon ni na tinaon ni Tuhan Yesus Kristus. Hapor suhon paru kilon na tinaon ni Tuhan Yesus Kristus ala ni dosa ni portibion. Hasesaan ni dosa do hinorhon ni paru kilon na tinaon na hapor suhon na tinaon na. Alai paru kilon hapor suhon ni akasisean do nang aka apostel ima ala ni Kristus. Ima laho patuduhon dohot patakason dohot pasikopon asa takas tutu di boto ruas ni huria manang huriai songon pamatang ni Kristus balgani asi dohot holong ni rohani dewata balgani paru kilon na tinaw ni Tuhan Yesus Kristus gabe saksi mana sida gabe dibaritahon na sida may tungpe marukil na sida ala ni paru kilon ni Yesus. Nomor 8 marukil na sida mamaritahon paru kilon hapor suhon na tinaon ni Yesus. Marhitea asa umura atusata di ayat 24 nanido na dison. Lasdor hakku nuaing di akka hapor suhaku na humopo pamu. Jala marhite sian dagiku hugohi na hurang dope di akka na tinaon ni Kristus humopop dagingna ima huriai. Asa manat hita mangatusi pandohan ni na manurat surat Kolosion di son jala marhite sian dagiku hugohi na hurang dope diaka na tinaon ni Kristus humopop dagingna ima huriai. Sotung taripu hiranong balga partinaonan hapor suhon ni Apostol Paulus sian na tinaon ni Jesus aladok padohan di son ima laho manggohi dohot pasikopon di bahasa Indonesia melengkapi menyempurnakan mungkin dalam pengertian seperti itu. Ikon manat dohita laho mangatusion ainunga sikop aka partinaonan ni Tuhan Yesus Kristus humopop jolma manusia humopop jolma pardosa portibion atong bahasa adong pandohan ni Apostol Paulus na hurang dope diaka na tinaon ni Kristus humopop daging nei ima huriai. Asa manati mamangatusi dang na marlapatan na hurang manang na sosikop ima partinaonan ni Tuhan Yesus Kristus ima pengorbanan Kristus untuk manusia, untuk umat berdosa. Alain na ning dohonon na dison di pikiran nami ima partinaonan ni Apostol Paulus asalam takas di boto huriai balgani manang nilai dari pengorbanan Kristus itu. Gabe sikop mai di nasida, gabe di boto nasida ma arti lapatan hina argani paru kilon na tinaon ni Yesusi hina argani mudar naung durusi ala adong do upaya di Kolosion ingin menurunkan ataupun mengurangi makna mengurui
ha Tuhanon ni Kristus Yesus dohot mangurui rupani arti lapatan ni panobusion ni Kristus. Poda na niajarhon niya kaparpoda haliluon taringot tu asi dohot holong ni rohani batana macaibalga di bagasan Yesus Kristus sai hira songon na diorui na sida. Atong marhite surat ni Apostol Pauluson, marhite surat on panurat ni Kolosion taida ma naing pabuaon na hina arga ni balga ni asi dohot holong ni rohani debata, balga ni parukilon ni Tuhan Yesus Kristus naung di tahun ibana humopop ruasi ima pamatang na huriay. Jadi na humurang sa sitong na pangalapation ni nasida do di arga ni parukilon dohot panobusion ni Kristusi. Jadi ima gabe songon sadalas ni roha di Apostol Paulus molo marhite parukilon na gabe lam takas hina arga ni parukilon ni Kristus. Imana di halason Apostol Paulus asa marhite parukilon na pasikopon pangatusion ni ruasi ima huriai taringot tu haporsuhon na tinaon ni Tuhan Yesus Kristus asa hot manoktong na sida marhapor siaon saat ro di saliling-liling na saat diharoro ni Tuhan Yesus Kristus na padua halihon. Imana perjolo hupikir kami amanginang sian terpuktaon manat tita nakin taringot tu ayat 24 nang pe molo tapai hutihut tu ayat 25, 26, 27, 20 20 sian yan lam takas do dihita ima lapatan ni pandohan ni Apostol Paulusi asa dohot dohita berpartisipasi makilala pakilalaan ni Tuhan Yesus Kristus, makilala panobusion ni Tuhan Yesus Kristus as agabe saksi mahita, as agabe sitidangi mahita di satu rahasia yang dia sebutkan di sini ima asini rohani Tuhan debata naung rotu portibion disebutkan dalam bahasa Indonesia adalah misteri ataupun rahasia Allah yang tidak mudah dipahami manusia tetapi bisa diwujudkan dan dinyatakan Allah di luar pemikiran ni jolma naso terpikiri jolmai di pasau debata. Ala di benar mana dia 27 aitu nasida do naing pa botohonon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomionon itonga-tonga niaka parbigu ima Kristus di bagasan hamu si horhon pakirimon di hasangapon mangelu Kristus di tonga-tonga niaka naporsea di tonga-tonga niaka parluhutan di tonga-tonga niaka huriai ibana na dohot makilala partinaonan ni huriai alai dipangido Apostol Paulus las dohot mahamu makilala hina arga ni holong ni rohani Kristus asa gabe sitidangi hamu di ayat 20 sia ido huhalo jahon mardongan parukilon marguru tuha gogo onna na gogo situtu makorhon di bagasan au makorhon di bagasan au lapatanna Yesus Kristus na mian di bagasan Apostol Paulus di hilala ibana marhite-hite hatana ido na marguguhon ibana jala marhitei ma nakin hapor suhoni boy di tahun ibana boy gabe sada pembangkit semangat di imana laho toktong marbarita nauli atong naneng dohonon na di pikiran namin na parjulu martua mahita molo marukil ala na mamaritahon Tuhani dang dos sude parukilon dak sude parukilon si halasonon godang do parukilon naikot si parukil honon alai anggo parukilon ala na makatindakot parukilon ni Tuhan Yesus Kristus anggoi ikut si halasonota. Maka dalam khotbah kita tekankan bersukacitalah kita jemaat Tuhan jika oleh karena kita memberitakan namanya, jika oleh karena kita hidup benar di dalam Dia, kita menderita. Penderitaan itu adalah sukacita. Penderitaan itu akan mendewasakan kita. Allah diturpuk tau pe dipangidodo kedewasaan di dalam Kristus. Matoras di bagasan Kristus. Molo matoras di bagasan Kristus, boy memandang berbeda setiap penderitaan yang dialami.
Dalam kacamata iman, kita melihat setiap penderitaan, kesusahan, hamaulon, namasa di ngoluta. Gabe kita memberi arti baru pada penderitaan itu. Dang mandele behita, dang marsak behita, ala nungata hilalanakin paru kilon ni Yesus Kristus na lobi umarga sian nasa natataon. Jala molutung tatao pe godang hamaulon ala ni nasi tong ngoluta. Ala nang matora sita di bagasan haporsiaon lam toktong hita marbarita nauli. Ingot ma. Sada si halas sonota doi. Itu adalah satu sukacita. Jala unang ganggu hita di dalam Tuhan, kita dapat melakukan segala perbuatan yang berkenan di hadapannya. Ibana haporusatta. Ibana pakkirimota. Tuhan pengharapan kita.